tuaj dhia peb caug tsis muaj neeg li. Koj tus puav tsawg tsawg kawg li lawm. Peb lawv peb caug nyob nram xwb ab no ces zoo no xwb lauj. Cov zoo nkauj ces yog cov no xwb, tag cov no ces tsis muaj lawm. Phom no thiaj yog phom nyob nyob tsev xwb, cov lwm cov ces cov loj no ces cov no ces cov tab tom zoo ua nyab ces tsis nyob. Cov no yog cov muaj ntsis tseem soj so ntswg xwb, cov no thiaj yog cov nyob tsev. Cov no thiaj yog cov tseem zam Hmoob thiab cov pov pob. Txoj kev no kuj tshuav tej tug thiab tab sis lawv ob peb tug hluas nraug. Pob xwb, haib tshaj li. Cov me nyuam hluas nkauj no, leej twg muaj tub ntxim tab tom me mas npaj tos rau no na. Li tom ntej no ces cov no twb yuav loj lawm. Cov no yog kuv tus hlub na, kuv tus hlub thiab kuv tus tub. Muaj peb tus hluas nkauj no, peb tus hluas nkauj zoo nkauj thiab. Los txhij tag pas, txhij tag ces ua li sij hais ib ua zaum thov Vajtswv thiab ua Vajtswv tsaug xwb ne. Vajtswv, peb yog koj tsaug, koj yog tus Tswv muaj txoj kev hlub nplua mias. Vajtswv, koj kuj tsom kwm rau txiv Zoov lawv tsev neeg, koj kuj pab lawv nyob kaj siab lug ib lub xyoo dhau los, txawm muaj ntau yam kev xwm txheej los raug lub neej tej kev mob nkeeg los Vajtswv koj kuj pab thiab ua rau lawv nyiaj tiv dhau tej kab mob kev nkeeg ntau yam, koj kuj pub rau lawv nyob dhau ib lub xyoo kaj siab lug los txog lub sij hawm no. Es tus Tswv, yog li ntawd lub sij hawm no, lub niaj lub xyoo kuj dhau mus lawm zuj zus, lub xyoo tshiab tau tawm tuaj lawm. Yog li ntawd Vajtswv, koj kuj pub rau txiv Zoov lawv tsev neeg tau txais kev noj qab nyob zoo. Yog li ntawd lub sij hawm no lawv tseem tau npaj tau tej zaub tej mov ib pluag coj los rau peb noj ua kev zoo siab rau lub sij hawm no. Thov Vajtswv koj tus tshem tej mob tej nkeeg, tej yam tsis zoo ntawm tej zaub mov koj pab rau peb noj, koj yuav pab rau peb sab nqaij daim tawv kom peb muaj dag muaj zog. Koj kuj pab rau txiv Zoov lawv tsev neeg kom lub xyoo no kom lawv tau txais koob hmoov ntawm koj, txawm lawv yuav lawv mus khwv noj khwv haus ua yam twg txoj twg los koj kuj foom koob hmoov rau lawv kom tau txais koj txoj koob hmoov thiab. Xyoo no txawm yog lawv mus ua tej liaj tej teb mus rau tej txiv hmab txiv ntoo, thov koj tus foom koob hmoov rau lawv kom muaj txaus noj txaus haus rau xyoo no txuas ntxiv. Peb yog koj tsaug lub sij hawm no peb noj tej zaub tej mov no peb muab tso rau Vajtswv koj tus pab, peb tuav Tswv Yexus lub npe thov.